Ib ob peb. Koj txiv, laus ces haus yeeb tsawg me ntsis os. Yus koj niam lauj, yog laus los tsis haus cov tsis tau li thiab, haus kav ces pib ntsuv ntsuv haus li xwb. Tab sis kav liam mas lub ntais cig ces tso tseg pliag mam haus koj niam. Koj me tub, koj mus koj xav li cas koj rov qab los ntawm no koj me tub? Niam txiv thiab niam tais, kuv mus noog ob niam txiv nyob rau hauv nej zos no laus laus lawm, hnub nkauj hnub wb nqis qos saum roob los rau hauv nej zos no, wb twb pom ntsib nkawd, wb noog nkawd nkauj hnub cuab los tsev, kuv mus kuv tso ntsib nkawd, kuv noog nkawd, nkawd tias hauv nej zos no tsuas yog koj thiaj li hu Nyiaj Kab thiab tsuas neb niam txiv no hu Nyiaj Kab xwb, thiab tej yug tau Nkauj Hnub xwb, lwm tus hu Nyiaj Kab thiab tab sis lawv tsis muaj tus ntxhais hu Nkauj Hnub li no kuv thiaj rov qab tim los. Muaj li ntawd los me tub, yog hais tias koj ho ua raws li koj lub siab nyiam thiab koj txhob ho phiaj koj tuaj nrhiav no los wb kuj ob tug laus kuj tsis xav li cas thiab, tab sis ob niag los txom txom nyem xyov puas yog li koj hais na. Yog mas yawm txiv thiab niam tais, thov neb txhob xav li cas rau kuv os. Twb tias kuv los no ces kuv rov los cuag Nkauj Hnub xwb, vim yog tias kuv qhov kev deb tuaj, pos xov tshoj teb tuaj twb yog vim muaj Nkauj Hnub kuv thiaj li rov tuaj pom teb chaws no. Me tub, yog tias yam nej cov hluas nej ho sib paub no los wb niag laus wb kuj los laus ces wb kuj nrog nej zoo siab mas tsuas yog tias nej cov me tub me nyuam tej nej ho sib paub, ib tug ho sib paub tias sib hlub no ces ib tug ho paub ib tug ces yeej zoo na, zoo kawg li wb tus laus ces wb nrog nej zoo siab na. Ua tsaug yawm txiv thiab niam tais. Txhob mas.